paghapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, asin tanganing maugmang atay, kay puan po na sabayan ng proteksyon Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro po mga tugang na epektibong, probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagbugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara. Mahilig uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama ang atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal mga tugang sa mga butika o drugstores nationwide. Kaso hapon, mga tugang na Domingo, binasa sa iba-ibang mga simbahan, digdi po sa Diocese kan Legazpi, ang pahayag mga tugang kang sa tuyang diocese na pirmado po ni Obispo Joel Bailon, may kinaaraman po mga tugang sa Absolute Divorce Act, no? As of now, ini po bill na na-approve mga tugang sa House of Representatives. Nasa House of Representatives po na-approve na enot ini kaduminaging simana. Ngunyan, mga tugang ini ipapataluman sa Senado para po mga tugang sa endaman ng magkadigong review asin pag-aprobar umagin pag-disapprobar kaini. Oras na maaprobaran yan, mga tugang kang Senado, pigkonkordinda ang naging desisyon kan House of Representatives. Ini po ipapadara sa Presidente para pirmahan kang Presidente para maging sarong batas. Oras na mapirmahan niyang kang Presidente, magigisang batas. Or, oras iyan na dai po pinirmahan kang Presidente, alagad pinakaturog duman sa lamesa, sa Malacanang, mga tugang, iyan po malaps bilang sarong batas kan sa tuyang nasyon. Magiging automatic na batas yan. Iyan ang proseso. Pero oras mga tugang na iyan, nagadan duman sa Senado. Dahil po iyan mga tugang na aprobaran kan Senado, mga tugang, tapos na mga tugang ang divorce bill sa satuyang nasyon. Kaya ang laban ngunyan, mga tugang, yaw po duman sa Senado kan Pilipinas kung anon magiging kapaladan ka ini. Ha? Kaya ngunyan na pagkaaga, itataon niya to ang oras na ini para po mga tugang sa mga informasyon, may kinaaraman sa divorce bill. Babasahon tataod-tod ang pastoral letter ni Bishop Joel Bailon manungod sa pag-aprobar kang Kongreso sa Absolute Divorce Law o bill, no? And then, hagadan tamang kireaksyon sa iba pa ng mga persona. Kung ano masasabi ninda, kaini. Inutong kong hagadan, mga tugang kireaksyon an representante mga tugang kang Commission, Episcopal Commission on Family and Life sa Southern Luzon. Ano? Siya po ang Episcopal Commission kan Family in Life, mga tugang sa Southern Luzon. Pag sinabing Southern Luzon, sakop kayo ni an Katagalugan, digdi sa may partikan Quezon, sa may partikan Batangas area, dyan po sa may Palawan, buong Bicol Region tabi. Hagadon ta daw ang reaksyon niya pagkatapos na kaso sarong simana, madangog kuman ang sa indong mga reactions, kamutabi na mga nagdadangog ngunyan. Ano? So reaction sindo kasuhap kan uminaging simana tungkol digdi, and then ngunyan, kung gusto nyo mag-react tabi, pwede ka mong magpaabot gari kang reaksyon sa paagi mga tugang kan sa tuya tabi na cellphone number para po dangugunta. Ilinatag ko na baga sa Indo, so
basis, grounds for divorce na pwede mong i-divorce an sa imong agum base duman sa mga grounds na ito na nakapalaman mga tugang sa family code na pinag-adaptar sa divorce bill na ini. Okay? Ang pinagtutukoy ko po mga tugang na pamayo kan Episcopal Commission on Family and Life kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, Ma'am Brenda Locsin, siya man po ang dating chairman kan Commission on Family and Life digdi sa UCCS kan Legazpi kan mga nakaaging mga taon, and syempre kasarabay po dyan mga tugang na nanindugan para digdi o para sa buhay din tao as in sa pamilya. Iyo po si Sir Jose Locsin, ang samuya tabing chairman kan Board of Directors kan PBN Broadcasting Network. Ma'am Brenda, good morning Tabi. Good morning, Tabi Pipo Henry. Am I coming in loud and clear? Yes, very clear Ma'am Tabi ang sa Okay. imong audio. Okay. Salamat sa mga introduction mo. Pero ako, Okay. ngunyan, ang gusto ko sana magbilin ako as Brenda Locsin, Apo. as a person that values life. Yeah. Lemang kaipuan ng mga titles ta, sa panindugan tabako. Opo. Aram taman, maski pa, bako pa man ako, family and life sa Episcopal something. Siguro maybe because of the authority I have, no? Uh-huh. But I'm talking now as valuing life, marriage. Yan na pigo-value ko ngunyan. No? Kasi divorce, never of course, sabi sa divorce na, tigwad aso mga, ano ito sa tigtataraman na dyan, so nataday mo i-divorce ngayon na ngaya, ano to, may violence at home. Yeah. Ano yan, Oh. di ba? May maarog, iyan ang context permi ka violence, wako, karo yung masanang, karo sabi ninda, di ba? Opo. Pero sa to kasi, ang divorce kasi, opening up the floodgate also of polygamy. Divorce is the polygamy. Kasi, nata ka ma-divorce. Ibig sabihin maka-divorce, maagom kikira. Ang divorce kasi makes you want to have another partner, correct? Yes, of course. Kasi Correct? pero pag na-divorce ka na, may chance Yes, kang maghanap ng na-divorce, iba. Yes. Oo. Kito baga, di man kita, bako man istrikto ang buhay, ang law, maski ang Katoliko, maski ang law tadigdi sa Pilipinas, bako man istrikto. Sinabi, pag di mo gustong agum mo, may violence, di mo nagkasundo, irreconcilable, mag-separate ka mo. Aha, Di ba? aha. Yung baga, bako iyo man sa napadudumanan ta? Iyo po. O yan natin kayo po mag-divorce. Ibig sabihin pag nag-divorce, did you not say divorce is polygamy one at a time? Polygamy baga? Diba? As a woman like me, sus, kung makiapid ka sa dakulo-dakulo na lalaki, Aha. polygamy one at a time. Iyo. Siring ma'am, pareho ma'am sa mga lalaki. Yes. Yeah, women are more monogamous. Dahil mo ang prostitute, Opo. dahil mo ang ano dyan, matiki drugs, Aha, tanata, okay. sisa nagparano sa inda. Women by nature, ginibok ka Diyos, are polygamous. Mas Opo. ka lalaki, polygamous kita. Yeah. Diba? Monogamous. Aha, Ang aha. polygamy yan, one Yes. at a time lang. Bako, tango niya, sige, ma-divorce, sige. Next month yan, sige. Iba naman ano ko, tayo na gusto ko, sige. Dahil habo ko, divorce naman ako. Why do we want to look at all the Western world? Nani mo sinda? Nani mo how destroyed their life are? Aha. Nata gusto tayo magkapareho sa inda. Kung nabo mo, makiseparate ka. May annulment. Sa simbahan mo niyan, igwan dissolution. Takulo na paagi ang pagigibong mo niyan. Ka Diyos pati, maski ang simbahan, maski ang law. Takulo na paagi natin, so mo pa yan, divorce na yan. Oo. Takulo na paagi, di man kasing wara na, ding paagi. Kung kunyari, aki uno ka pa, dahil kung there are grounds for dissolution. Dissolution ba gusto, no marriage at all. 75 days, masana nga, dissolve yan ang marriage. Kasi kung they man na love, they are kung anong context ng marriage, they are ka ito. Nata, bako tapagalan iyan. Na gusto ta so passive, quick fix na. Dali mo yan. Oh, sisi ang pirde ka yan. Oo. I see. Ako. Okay. Ano mo mang nahiling po nindo nagari magiging future kan family lalo na sa mga teenager mo niya na maaragom pa sa natabi oras na may pa sa ini. Well, there's the degradation of family life, of course. Degradation, especially the children will be the most affected one. Opo. The children will be the most affected one, siyempre. Amakon mo. With the offshoot of a good marriage, maray ang mga aki. Yan ko ila nga, dysfunctional na nga ni kita. Dysfunctional family. So ama ta, ito na sa abroad. So, eta, nag-out FW. Gabuno nga dysfunction. Dadagdagan mo pa ka ini?
Kaya ako I appeal to the congressman sa to mismo. Kaya sabi ko, mga congressman sa to nagboto ka yan. Oo. If you value family, sabi ta, value kita, we want, permi kita cooperate sa mga simbahan, nagko-cooperate kita dyan. I-value tayo, di ba ko yan so face value eh. Di ba? Oo. Di ba? Kaya po, ipiling mo talaga, divorce, mag-separate ka mo. Basta nag-separate ka mo, ma-divorce ka. Bata, ilingan mo sa nag-araguma. Ang tendency, kasi, baka man, Pipa Henry, ang pag-agum sana, may roots iyan na hali dyan. Apo. Sa hilinga, sa kadakla na nag-aragom na para inom, bako yung pig-agom, ang pig-agom para inuman. Yeah. Kasi yun ang panalmingan mo, yung panalmingan mo sa loob ng pamilya, kaya yung agumon mo, ang tendency mo ka mag-divorce, panalmingan mo, yung mag-arari mo, agum mo, mahilig mo, o pirana ka, ma-partner mo. So gari na mumuyahan mo, ade, na estilo. Pare halos mahal Yes. pareho. Correct, kasi duman ka duminakula eh. Oo. Yung use environment mo araw kaya. Text environment to do that. Kaya importante sana, importante sa family, importante magpuon dyan, magpuon sa aki, anong gigibuni yan ninda. Tani pagabot, kaya nga, workout ningo yan. Actually, ako na so remote proximate immediate preparation. Pikakagan miki, pikakagan gulaman. Anong gigibon ka anong gigibon kang parent, newborn, 1 year old, anong gigibon ninda? Kasi ang first education, lang sa parent. Dapat ang parenting ang makusugko ta. Tanag-agom ka mo, anong purpose sa pag-agom? Is to have a good family life. Opo. Diba? Okay. Ma'am, ansaro sa kwan, ansaro po sa mga argumento kan mga nagpapabor kayo. Magin sa ibang mga kwanta, sa mga kababayan tana. Okay. Paano na da itong sa mga nabibiktima baga ki physical abuse, psychological abuse, physiological abuses, itong pigkukulog sa agom, ngaya pag nakakainom sa lalaki, kikulog sa agom. Gari naman sa punto na nagpabor sa iba dahil anta para makatalingkas na mga ini sa different abuses kansa inda tabing agom o kaya partner. Nata, ang pagkataram ko dyan, sabi ko baga, di mag-file ka legal separation. Oo. At tapos, ang babae o lalaki man, tabaw ko man sana babae, physical, pati lalaki ko niya, may physical abuse naman. Yes. Both na yan dyan. Actually, Babae ang o divorce, lalaki. sa divorce kaya, pwede kang, base naman sa nabasa ko, pwedeng mag-file sa lalaki o sa babae kontra sa agom at kidiborsyo. Maski ngunyan, at sabi ko, ako at papanindigan ko ang legal separation. Kapag may abuse, pag may violence sa loob ng harong, the more na bako ang babae o lalaki, bako tama na maglaog tulos kay another relationship. Divorce will get to that. Divorce, ay, may saro naman na, lalo na ako nag-advise. Ay, grabe, kukulog ako, ano ko, nahirak naman, naaram, saro man pala. Siya mismo ngunyan, dapat ma-cure mo na. Siya mismo, minsan natutuod. Natutuod na bigahanap na may amigo ka ito. Ay, grabe, silang iriwan, nag-ospitalan na, nagpresentuhan na. Pagkatas pagwara na, bigahanap na itong kulog. Natuod. Ang point of view ko kaan, even psychologically, pag na-abuse ang sarong babae o ano pa man, babae o lalaki, there's already psychological defect na dapat ko ma-cure. Divorce will lead to more psychological defect. Kung na niya, ma-cure sa another partner. Divorce. Why? Ask everybody, what is the end goal of divorce? To get another partner bako? I want to ask the audience, I want to ask the listener, the end goal of divorce is, again, to have another partner. Challenge ko yan sa mga listener. Yes or no? Because if you don't want to have another partner, then do to legal separation. And you're bound by marriage. Marriage, kasi habang ko pagmatano naman ng very churchy, nag-agum kang ngunyan to life and death, diba? Sickness or poor. Dapat may forever kita yung piglalaban kita ngunyan. Kasi pag may, you sacrifices, pag may kamot, pag may love, diba? Di ko ma-spelling in a more context kasi, so, dapat kasi, ilingon mo na pag nag-aagum ka mo, dapat may mutual. Kaya importante na pakusugon ang mga marriage encounter, pakusugon ang CFC, pakusugon ang mga mag-join sinda. So without that, they don't know where to go. Diba? Counseling, magpa-counsel. Tako lang counseling. Diba? Pag-quick fix. Bako yo, BP Henry, yes or no? Pag nag-divorce, ano ibig sabihin nag-divorce?
Bako ibig sabihin, there's a chance na mahanap ka pang iba? Purposely, maahanap ka pang iba. Sa royal sa pagi. Di see. makakagom ka Gusto mo yan. posible ma'am na duwang agom mo, makatulog kang agom, makaapat kang agom. Bako, Pag di mo naman na mo yan polygamy. susaro, ma-file ka naman ki-divorce. Di polygamy nga ni. Taday man duman Polygamy. nakabugtak sa House Bill kung pirang beses ka lang dapat mag-divorce. Bako dumang kuha klarado Bako klarado. Dahil Diyos ko, of course, when you divorce, kung dahil mo gusto ma-divorce ka, dahil mo pwede maskip 10, pwede. Pwede siyempre, kasi it is a law, divorce. Ma-apply mo divorce, aban ako sa ima, divorce. Opo. Yara mo Opo. matakit ang sistema tangon yan. Bako not need to say, we are living in a corrupt world also. Para man na-judge, I'm sorry, abo ko magano kayan, no? Abo ko maging judgmental dyan. Madali yun man sana, sige, divorce, sige, bayad mo na, paano kayan? Yung mga sistema tangon yan, bako yun. Bayad lang. Mas Diba? kompatingon yan, mas papadalion databi ang pagproseso kang diborsyo. Bako, gusto tayo yan. Kaya, sabi ko, sana dahil tayo pagtugutan yan. Sana the congressman, sana maisipan tayo yan, maray. Nata gusto ta sa banwa, congressman are the one handling the province. Gusto ta ma-defect, gusto ta mawara ang family in life na, ma-degrade, ma-disintegrate ang family life na, bakit sa dyan? Dapat nga kita defender kan marriage, defender kan family. If our congressmen are pro-family, then they should be anti-divorce. Kasi it leads to the separate amakon mo. How many children destroyed sa divorce? How many yan? Papipiliun mo sa aki mo? Diba? So which, ang point ko kasi dyan, Pip Hendrik, may legal separation, may Apo. annulment. Nataba ko yan isulo. Yung baga dyan, nataba ko yan ano na ang legal separation. Pwede baga? O hindi kung, at talaga, maski sistema nag-abuso, iwalayan nito ang tulos. Existing an annulment of marriage kung yan under Philippine law. Ito ang pwedeng okay. remedyo. Sasabihan nga ni annulment, matras sa mga mahalo ng annulment. Hindi magpa-nullify. Ang mga 16, 17 years old na nag-aarago, pwede mag-apply sa chancery, pwede i-dissolve. Sa simbahan Kasi- baga ma'am, igwa kay ang dissolution of marriage, di ba? Correct. Na-discuss many Because- Father Yes. Father Paul, of Femia. Correct. Oo. Because they are 15 years old, 14 years old, badusan, mapagom. Diba? Wala man, aram-aram kung paano ang family. Oo. Then, wala man aram tungkol sa sacrament. Pig-adalan na yung pig-adalan ni Bishop, pig-adalan sa chancery, kung madi-dissolve yan. Chances are, may elements naman na talaga pwede ma-dissolve. Nako. So, pero, siyempre, ang infidelity is not cause of dissolution. Ang divorce, pero may infidelity. Oo. Kaya, Oo. pag ipapapar, sige, ma-divorce sige na, magkiano na kita, divorce ano ka na kung ko. See, kaya sa kuya, divorce is none other than polygamy. Sana ikagya sa template, divorce according to Means Locsin, pakuso CBCP, President of PBN Broadcasting Network, divorce is polygamy one at a time. Sararuan sa Wala nang bet. na At pwedeng di an ma-apply ka yan. Ta saro man sa napalanjag. Di na kita maka-outro. Tayo, kasi divorce nga Oo. Divorce is polygamy. Ang polygamy, multi-partner ba ko? Si Mening, kung ang sarap ma'am sa sesyon dapat dahil na pagtaon ng ki-chan sa giraray, so divorced person na maghanap giraray ki ba? O mag-agum Pag ki yan ba? natin mag-divorce kayo, di mag-legal separate ka. Oo. We are talking about terminology lang kita. Legal separation versus divorce. Legal separation, may abuse, may ano, dapat, isos ko, ako nga Opo. ni dyan, padulang ko man, pag-abuse ako, ako, talaban din ako dyan Nat ako pag anong kan abuson dyan, violence yan, mga aki sa isos ko, incest, takulon dyan, child abuse, child trafficking, kadakal. Diba? Oo. Ang marautong kan, so, well, naglampas na ako. Yeah. Ang sarap man kaya yan, naman ma'am sa kwan, na-mention mo yan, ang sarap po sa ground, another grounds po para sa divorce. Itong subako lasa na so agom na lalaki o babae ang may inflict nin ano man na klaseng abuses. Pero kasabay duman so aki kan sarong pa. Alibaw nga so aki kan sarong kan pamilya. Aki kan so aki nindo biktima sa ki abuses kan agom o sisay man na agom. Pwede po itong ground para i-divorce man agom mo. Kung inabuso mo physically, psychologically, whatever, ang saro tabing aking babae. O lalaki man tabi. Ay, sus Pero sa ko. basihan Puro ito man sana, puro man sana yan, icing on the cake. Puro man sana icing on the cake. Yung aki, so araw kaya, di merpak na pag-abuse, maski na mo ikaag-iyan dyan, Oo. maski na mo ikaag-iyan dyan, buwa-buwa man na babae na pagkakulog na pag-abuse na ang niya, dahil siya ma-file ka yung separation. Ano man yan na, bako man yan. Kaya nga sabi ko, no, sometimes yung permi kaya ako, the law
the lawmaker, yung pero may pagkitaram ko, Oo. ang mga lawmaker ta, benefit kan law. The one who makes the law benefits the law eh. Pwede man kaya yan, kaya ako din nag-love sa politika. Saro yan. Parang yan, pero may kaya pa si papamahan kahan. Ay, parang kaya gan eh. Kung si Samaray yun, dahil lamang pigiling so moral context. At gusto ta maging pareho ka ibang country. Oo. Gusto ta man araw kayan. At ang culture ili nga, minsan, ano sa culture? Anong culture ta? Pawaraon ta sa natin, gusto ta maging pareho kita, yung trend. Wow. Actually, Neli mo ma'am, yan. sabi sa bareta na nabasa ko sa nag-publish kay ini. May bareta akong nabasa na ang Pilipinas na lang databi budang Vatican are the only two countries where divorce is still illegal. Pilipinas na at nadamo ko ni sa ibang congressman na kita naman sa ngayon ang bawal sa ang divorce. Bata. Ang Philippine and Vatican, the Vatican. Ako kasi against yun yan man sa Vatican, diocese, church. Kung man yan, these are just susko. Salamat tuno sa mga obispo, sa mga pari nagigiya sa to. Pero kita buhay ta yan eh. Natakay po so, sabi kan simbahan, sabi ka na, nangyayari sa lugang harong mo. Kaya pang kapasabihan ka pa. Nangyayari sa lugang, gusto mo nangyari yan sa lugang harong mo? Gusto mo mangyari yan sa buhay ta? We have to be more, as a citizen kita, pag kita more also, ano sinabi ka simbahan, ano sinabi ka, as a citizen, we have to, ano yan? Diba? Are we not for family? Are we not pro-family? Those who voted for that one is anti-family also. Tapos mapapili mo pa, abuse, like ilaw pa sa children. Papalaw mo pa mga aki dyan. Pag-divorce ka kan, ang tao, ang aki, pero may yan, padaba niyang ina, ama, maski abuso na padaba pa rin yan. Tapos sa pa rin, saraman mo niyan, well, sabi na ni, I'm not against illegal separation, but I am against divorce. I'm for legal separation. Yeah, sabi ka texter ka ma'am, sabi niya, ang divorce sa pangmayaman man sa nayan, bako sa mga pobreda, dahil man ngayon kayahon. Sus ko, sa mga pobre pa na, pobre, mayaman, napikataramtang issue ng legal separation versus divorce. Di natang ka din ba ko, pag divorce ka na, makon mo yan. Example, na makahaling ka na mata-mata, nakahaling ka dyan kay Cleopatra, na gustuhon mo kaya, divorcean ko sa agum ko. Diba? Grabe ang infidelity. Grabe infidelity mangyayari. Infidelity, actually, saro sa ground for divorce. Yung nga ni, you see? So, kung ang lalaki, nakahaling ka magayong gayon, lalo ngayon, lalo ang galing mo sa pinag iba-iba, o sige, kita na yan doon, dahil ba, divorce na ko na sa agum ko. Mahanap ka diferensya sa agum mo. Hanapan ka diferensya sa agum. Mahanap ka reference ago. You see, you open the floodgates. You open the floodgate ngayon. Garo kita, open mo sa Pandora's box. At Filipinos, stick tayo. For being a Filipino, ano kita? Maka-Diyos, makatao. Maka-Diyos yan, makatao, maka-Diyos, makapamilya. Ang congressman ta makapamilya. Kung ang congressman ta makapamilya, they will not vote for divorce. Because divorce will lead to the degradation of family. Yes, okay. Ang kon ngunyan, ma'am, ang labanan ngunyan, yauna po sa Senado, itong bill na naipasakan House of Representatives, yan ipapadara sa Senado ito for review or concurrence kay ni. I don't know kung anong stand kan mga senador ngunyan duman, majority kan senador, may kinaraman sa sinabi ng divorce law, bill, kan House of Representatives, sabi. Yung baga. Anyway, sige, sabi nga ni, of course, like whatever it is, sa simbahan, as CBCP will just say, get to best stronger family values, that is the role to give us a moral values of that one. But as citizen, as a family, whether ano pa yan, nagkasal ka mo, kinsal ka mo simbahan, maski Kristiyano nagkinasal ka mo, yung permido man, ang fruits of marriage is the family. The fruit, kumaga tapos kang Pentecost, bako, may gifts of the Holy Spirit, may fruits of the Holy Spirit, ang fruits of marriage is family. Kaya sana, pakarayon ang marriage. Kasi pag maring mag-agum, maugmang pamilya, maugmang aki. Then, apo mo yan, nagururang ka, abot ka 60 years old, you won. So, sabi ko nga, hirak na Diyos, takol ako pinili sa buhay ko na talaga inaloko sa family mo na talaga, takol. Ako si mama nga ni, dili ka sa Manila, tadidyaw niya rin, dahil pinili ko uli sa Legazpi, pinili ko, gusto ko mabuang pamilya ko. Takol na ako sinacrifice, pili nga, dahil ko piktaram lang niya, wow, may guwan ako summa cum laude, dahil,
I have to give an example. Pagka-graduate ni Didi, graduate ni Bert, graduate na kantulo, may mga trabaho na, isus, ay, araw pa lang ka na-feel ngayon. Araw pa lang feeling. Araw pa lang na-feeling na, ay, so, wow, hili nga. At least, maski sa twilight years ko, twilight years, sabi ko, I've done something good for my children. I've done something for my one husband. Diba? Araw ko kaya ng katapusan. Adi, Opo, kung katapusan, pag-divorce, aki naman duman, may aki naman. Siyempre bata, bagong pamilya mo, maaki ka naman, mapamilya ka na naman. Ano nangyayari? Di yan nagkahilaling. Kaya Okay. sus ko. Ma'am, ano daw Anyways, pong kwan? Ano daw pong gari pwedeng gibuhon kan kada pamilya para maiwasan ang araw kaining bagay? well, kasi, ano kaya, ako maybe, I came in too late also, na mag-air sa Indo, pero kukulang man siguro ako na dahil ko na air tulos ini, Oo. di ba? Pero ang point is sana, mag-rebook, taka ni as Senate ko niyan, maaraman ninda na bako inimaray. Oo. We're against it. Ang point ko, bako ano maginibo? Hain na mga, ako pigharana po, hain tabi dyan. Ako i-challenge to all the commission. Yaw na youth commission, yaw na family life, yaw na worship, yaw ang katiketa community, yaw ng gabos. Natakipon family life sa nan pag-carry ka yan. Calling all gabos na nagsisilba simbahan, calling all citizen. Diba? Ako masanay ni, I'm looking, ano na, ang nahiling ko dyan, dahil nahiling ko, ang makamundo sa nahiling ko dyan, wala, naghalat sana, naghalat sana kita mo yan, dahil kita maging proactive, dahil kita maging proactive. Crucial ini pag sa Senado dito aram ang kada although gano'n pa man nagka-generate majority ni pabor dyan, but we do not know kung pera ang pabor o kontra niya sa Senado kaya ng nga Pilipinas. So, ang point ko, now, I'm going to do my part now. Nag-ano ko, nagpa-interview ako sa imo. Pasensya na. Nagpa-interview ako, I want to do my part. How about if iba? So, ibang against. How about so ibang against sa divorce? Do your part. Pa-interview man ka mo, open ang DCGB, pa-interview ka mo. Ako nagluluwas na to, dakol ang antay, pero hay sa mga pro. Oo. Mas gusto tayo yan. Oh, yan ang ko sana. Ang challenge ko, that is a challenge ko ta. Yes, Na yes. mag-speak up. You speak up because ang silence means yes. Silence means yes. Iyo Diba? baga. Oh, iba ka. Oh, nahalat na lang. Oh. Yes, okay. Oh. Sige ma'am. Anyway, Ano pang sige. mensahe mo ngunyan sa lambang pamilyang nagdadangog tabi? Wala bang pamilya tabi. And dahil akong maminsahe sa inyo, kung bako, ang pamilya nindo pa kusugunin do, ay ibig sabihin ang pag-agom, kasi dito na mapansin siya ngunyan, kumbaga sa mag-MA ka mo, mag-CFC, Oo, then you mag-girl sa have mga to participate. activities. Karuman sana, yes, kasi ano man ang prayer life, sabi ta, sa gabos na faithful, sa gabos sa Kristiyano, sa gabos sa Katoliko, ang prayer life, di mo pwede man-nurture kung Domingo ka sana magsimba. Ang prayer life, hindi mo, dapat daily, may pigigibo ka na, may pigigibo pag sa patunong wisdom ka Diyos. Ano tabi ang Diyos gusto pagibo sa kungunyan? O mag-pray man lamang. Maski our Father sana everyday. Mag-shine of the cross everyday. The point is, kung di mo in-nurture ang prayer, kung di mo in-nurture ang prayer life, Yes. di ka duman eh. Yes. Di mo makukuha yan, di mo makukuha. Dapat in-nurture mo ang prayer life mo na bako sana Domingo na obligasyon. Ang Domingo, Thanksgiving, hay, salamat, nakalampas nga sumaan dito sa atin. Salamat sa Diyos, nabuhay pa ako. Salamat sa Diyos, nagibo ko sa paggibo mo sa within Monday to Saturday. Oo. Nako, so, sige, ano ka, sa opisina, kabus, kaiwan mo nga ro, tapos, diba? Okay. I don't know, ang basta may message is, be stronger, sana dito, labanan tayo ni, labanan tayo kita, kung talagang dahil ko makatios, file a legal separation. Well, siguro dapat kita sa DCGB, paluwas yan sa inmaduruman yan kumaseparate na legal nagbay abuses. Diba? Ayan, yun sana tabi. Iyo. depende. Ma'am, ano ko, diyan po sa Manila, sa Commission on Family Law, may mga hero tabi, may mga movements man, o nasa planning pa lang ang gigibohon. No, nasa planning. Actually, ma-meeting pa lang kami. Kasi, tapos na kasyarak. Iyo, nakakirig-kigan ano. Biglang, actually, kung talaga ini, silensyo talaga ini, na biglang luminuwas na lang sa bareta, approve na kan lower house. Diba ka? Diba? Ako Bigla eh. sana. Yeah. Anyway, anyway, pigharalat. Anyway, we're also doing our part. So, Alfie is very
active Apo. in also. Pero we knew already na Oo. kasi pre, na Iyo. talagang ay luwas. Pero Apo. ang point ko, nakag-voice out lamang kita. Mhm. Ayun. Okay. Sige, Sige, okay. ma'am. Salamat Salamat, tabi Tudon. sa reaksyon. Ngunya na pag-aaga. So, I will see you later. Apo. Tama, sa aga naman. So, anong kita? Iya po. Broadcast Asia naman kita, Singapore. Yeah. See you. See you, Okay, ma'am. Alright, bye. thank you so much. Bye, thank you. Ma'am Brenda Luxin, mga tugang ang sa tuya at tabing kauron ngunya na pag-aaga kan Episcopal Commission on Family and Life. And syempre po, siya mga tugang ang samuyang presidente dito po sa PBN Broadcasting Network. Alright, reaction muna tayo. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Opo. Salamat sa pagpaliwanag ni Ma'am Brenda. Dapat ito pa ang paliwanag nito magkanarangukan mga senador, na politiko, Opo. na ang dapat ko ta. Yan importante. Ang importante, yan ang barakaro na. Ayaw mo nang pabaratuon. Presyo kan barakalon, pagkaon. Diyos sabi, Approve da, sabi kan sa muyang technician, thumbs up siya. Ang sa muyang technician Ramer, approve nga sa sinabi mo. Dapat, inoton, so presyo kan pagkaon kan tao. Yukutan dapat ito. Kaya pareho hanggang sa pagpalikan mo kan base military sa Pilipinas. Sige, ang dagdagan ka di malasang ang Pilipinas. Pangyari sa mga bakadi. Nagaparagabat ang barko, ano? Nagaparagabat ang barko. Bibi, Oo. primero ba ka di malasang ang Pilipinas? So, tinawag kita kang tulong nasyon. Oo. Kastila, Amerikano, Japan. Japan. Panduan di malas, pinali sa Amerika. Nayunan naman din Kaya mapigil-isip-isip Aha. sa bagat init. Opo. Yan ito dahilan magpapamahal kang bagat si Tarago. Yes. Oh. Kaya naman, alatun ka naman. So, epekto kang kadimalasan. Kaya di malas. Okay. Salamat, sir. Salamat na maray. Okay. Si Senador Chis Escudero, presidente po kan Senado, pabor siya na pakusugod, pakaskasunda, tabay, pasimplihon da ang proseso kan annulment kan kasal. Yan, mapagalo ta. Siguro si Senador Chis naka-experience siya kadahla no nga sa proseso kan annulment, di ba? Sabi niya, pabor da siyang pasimplihon ang proseso mga tugang sa annulment kan kasal. Yan, baka duman ang tindog ni Senador Chis, di ba? Baka dahil aram ko noon sa iyang tindog talaga, may kinaraman mga tugang sa divorce. Kung pabor siya o bako, duman sa divorce bill na nakapasa sa Senado, Kongreso, House of Representatives. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning. Good morning, Tabi, sir. Yes, sir. Reaction, please. Ang araw mo, sir, dakulon ko taan ang problema ng Pilipinas na dapat ninaaksyonan. Opo. Bako yan divorce bill na yan. Basta para kasiributan nila. Yes. Dakulon ba ka, sir? Ang presyo kang mga barakalon. Oho. Oo. Ang iba pang mga problema. Dapat yan ang taon ng aksyon. Iyo. Bako yan. Sabi nga ni Kansulo Ako yan, Sinur kung saro, divorce bill na yan. amigo, anti-divorce bill nga yan, magdara daw kipagkaon sa lamesa. Oo. Yan ang dapat nilang tawanan ng aksyon. Tama ba itong big ba sa kaso hapon sa simbahan? Yeah. Pastoral letter. Ang inaksaro ng Diyos dahil pining pagbulagon ng tao. Hindi mo Okay. sana po yan, sir. Sige, Migo. Salamat, ha? Salamat. Alright. Basahon to sabi ni Doc Nuts na Rimpilio, ang divorce, good morning nga, Migo. Ang divorce nga, magdara daw yan kay kaunon sa lamesa kan pamilya o mag-improve ang ekonomiya kan Pilipinas. Iyan ang hapot ni Doc Nuts, di ba? Iyan ang hapot ni Doc Nuts. Alright. Hello, good morning. Morning po. Yes, sir. Good morning po. Reaction lang po ako duman sa sabi mo na ang comment ni Chis Escudero na Pasimplihon. ng annulment. Pasimplihon da sa annulment. Oo. Kaya po, sigurado ba ka, nag-agi po siya dyan sa proseso? Opo. Sure So yan. yan, siya po baga, siya sa Senado, ano sada siya mag-proponent kayan? Yan. Maray man ang sa imo, di ba? Mag-partner sinda ni Robin Padilla. O tabaka. O, O ta siya baga saro sa naka-experience siya sa kaiyan, di ba? Ayo po. O baka man lang okay, pwedeng siya na author na.
Iyo po. Ikaw, bilang gari counter, migo. Legislation. Oh, gari counter duman sa sistema kaining divorce bill na na-approve sa lower house. Ade, Iyo po. imbes na divorce, pakusugo ng annulment. Ngunyan, siguro, kung mano siya dyan sa divorce bill, o dapat, pagpurakuan siya, itong annulment na mas madali ay proactive proseso. Ayun man sana tabi, Bito. Sige, sir. Salamat. Magandang punto ka ito. Yung mananggad, ha? Yung mananggad. Oh. Yung mananggad. Yung mananggad. May punto siya duman. Alright. Reaction muna tayo bago kami naging mag-commercial. At sir, wala ng paligoy-ligoy pa. Kaya ang kasal para lang sa mga ayo-ayo, para may pagbabarangaon. Pag mag-divorce, mangyari lang yan ng mga physical violence sa pobre, mga squatters na daiman pigkasal. Kaya pag may divorce, na malaog na dyan ang discrimination. Kapritsyoso na iyan na legal. Tigdi sa Pinas, pag gusto magborolagan, nagigibo for formality divorce para sa mayayaman. Sa pobre, bangaon kiguntingon ang marriage certificate, kiduwa yan, divorce na kamo. Hello? Good morning. Anong stand mo, Migo? Pabor ka o kontra? Anong maraot sa divorce? Ha? Anong maraot sa divorce? Sige daw. Natakong pighapot mo. Ikaw doon simbagan napot mo. Kaya nga ni, kaya po taga ni, sila ko ara. Nagdadangog si Dr. Ibn yan. O, tunay, natod ko na. Kaya man. Kaya man. Kuminusog kikibot mag-apod. BBN, Ano? ang Amerika baga, mas nakula sa to. Iyo. Ano? Ang Amerika, Ano? o sa ibang nasyon. May divorce baga sa US? Kaya nga ni, o, Oh. ano ang maraot sa divorce? Magabat man ang hapot mo, di? Magabat man ang hapot mo. Maski ka mag-divorce, pagkaon ka magiraray. Okay. O, natatamay mga bagas na duman. Ang divorce bagada, nag-imbita ki nantawong sarong tao, maging polygamous. Kasi pag divorced ka, magom ka paki ba? Aram mo, ang pinaka number one na question against them sa divorce, ang mga padi. Okay. Yan. Pero sa Amerika, kadaklan, bago katoliko man. Yeah, okay, correct. O, nga tatamay divorce. Iyan ang hapot. O, yun masanatabi. Yes, thank you, amigo. Alright, thank you so much. Magabat man ang hapot ni Dodge. Okay, sige. Sa Malta wara pa man ki-divorce. Wara divorce, sir, sa Malta. Sabi kaya di sa bareta na nailing ko, Pilipinas in Vatican. Sabi kan texter sa Malta palanda tabi day man ki-divorce. What God have joined together, let no man put asunder. Kung malakas faith nila sa Diyos, din nila yan aprobahan. Ang pabor sa divorce, baka gusto dakol darahon na kundo. Love is long as there is love. Divorce is useless. Yan. Another reaction. Reaction tayo. Good morning. Respetado tatabi opinion sa pro and anti-divorce. Pero tauan taman kirespeto kina pagintindi ang gusto ki-divorce. Kung habo nyo san divorce, idi kamo mag-divorce. Kamo kaya mga so-called religious persons, paguna nyo man kung sirisay, do not attack the person. You attack the issue. Pasensya na po di ako mabasa kayo ng reaction mo. Ang atakihon ta po, ang issue, we talk about here, divorce. Now, do not attack mga tugang the personality or do not attack the institution, tabi. Ang atakihon tatabang issue. Pasensya na ha. Di unan pwede nabasa. Nga na po, kung day may pasa ang divorce bill, mas padaliw ng annulment process. Amyendahan kung kaipuhan, natis parallel sa divorce. Kung di talaga sigurado sa pakakasalan, di ka mo magpakasal sa simbahan. Ngilalanon mare ang lifelong partners ninyo. Yan. Pero ako po nakikauron sa endo, kung ma-react kita, do not attack the institution. Do not attack the individual person. Ang atakihon ta po mga tugang so issue, anong stand mo sa bagay na ini? Ngani po, tapag nag-aratakihan kita ki personal, mga institusyon, tabi, mag-iriwal kita digdi, gabos kita makasalan sa mundong ini. Gabos kita makasalan sa mundong ini, tabi,
Di ba? Kaya ang atakihon ta sa issue, whether you are in favor or against it. Alright. Hello? Hello? Hello, good morning. Good morning Hello? po. Hello? Yes, Hello? good morning. Oh, ang solusyon ka na, may divorce. Pero po sa divorce, may election baga sa 2025. Opo. Oh, di nasa ina na yan. Yan. Para po sa divorce, may election sa 2025. Yan. Hindi po sa mga propose ka na bill doon sa parabon sa bill ka. Oh, iyo madala. Oho, okay. Okay. Thank you, amigo. Mabuhay ka. Thank you. Sabi ni Danny, tama si Ma'am Brenda, so many years na yaon na, natatama divorce pa. Yan. Reaction, Danny Garcia. Good morning, amigo. Di ba? Yaon na ngayon, natangat sa divorce pa. Yaon na so annulment of marriage. Sa pagbabalik, nabasa ko na so gabos na reactions nindo. Wala na. Alright. Last caller natin. Tama commercial kami ni Chief Ramir. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning, amigo. Ano yan, kaya kakarbukan nindo? Sarap man nila to sungkuman ini man. Sarap man ini man. Ano yan, BP? Oh. Ano na? Batas na? Day pass, approve pa lang sa lower house. Nasa Senado ngunyan migo ang ang papel. Wala sigalat minimali. Sarawayon ka. Tereso kaya ka mo. Yan di. Ika sarawayon ka. Lilabog mo tulos ang huroron bata malinaw ang tubig lilabog mo. Seryoso. Seryoso, kaya yan? seryoso. Pipi na divorce bill yan. Paborito tayo yaman. Okay. Oho. Alam mo ko nata. Pag nag-divorce ka, alam mo, nag-divorce so lalaki ang nag-file ng divorce. Pero kaya yaman niya, halimbawa 1 million. Ang makukuha na kaya yan, siguro, 25%. Tapos siya so may income. Oho. Pero pag pareho may income, pero dahil ka matatawanan sa babae ng kung takula income kanila babae. Opo. Oho. Oo. Yan ang pigyaran. Pag separate ka mo, halimbawa nagkaganto lalaki, may karapatan pa so babae, sa yaman kang lalaki. Okay. Oo, kaya iyo yan ang abo kaya katakulan kaya, mga babayan abo. Iyo, okay. So ikaw pala, pigahalat nindo ni Madi yan, Madi mo. Oo, pigalat ni Madi. Sarawayon. Okay. Bye-bye. Nag-text ako sa kasabanggi. Anong sabi ni Madi? Oo, nasa Senado nang iya sa divorce bill, madali nang iya kita. Sarawayon ka. Bye-bye. Dendo. Okay, bye-bye. Divorce bill is the option for couples trapped in an unhappy and irreparable marriage. Yan. Okay. Hello, good morning. Good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Ray. Opo. Dapat magpunyalag ka. So, CBCP. Magbiriting pa lang daan. Tagling, intirong obispo sa kada probinsya. Yung matanasabi. Okay, thank you. Bye-bye. Divorce means AIDS. Sir, tutukan tanang niya ng akap, tabaad naman pirilion ni Kapitan, beneficiaryo kayan, bako na yan na divorce, kalukuhan yan lang yan, kadakol problema sa Pinas, para isyuhon ang divorce. Yan. Kuyahin, ang resulta ka na divorce niyan, kabuisitan sa Pilipinas, mga buisit na masyado ka. Alright, sa pagbabalik, mga tugang ayaw ni Meg. Sorry po, sir. No problem po. No problem. Sorry nga po. Okay, no problem. No worries po. Just kung lang kita. Gusto ko lang i-level ang playing field kan sa tuyang discussion. No worries po yan. No need to say sorry. Alright? Mga tugang sa pagbabalik, basahon ta daw ang pastoral letter kan simbahan sa Diocese kan Legazpi. And ano reaction nindo? Makalipas po kan mga patalastas alas 8:25 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa.
Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Damang-dama ang ginhawa sa Generica Drugstore with our Summer Saya raffle promo. Get one raffle entry with 300 peso worth purchase of generic medicines. Join na at magkaroon ng tsansa na manalo ng trip to Boracay, hotel staycation, cash prize worth 5,000 pesos o isang taong supply ng gamot worth 12,000 pesos. See posters and print ads for more details. Promo duration is from April 15 to July 5, 2024 per DOH FDA CDRR permit number 1519 series of 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Aray. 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P,
Jesse Jessup Salceda, Jesse Jessup Salceda, Jesse Jessup Salceda. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's Local Culture and Natural Endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18, Anigaiden 12, Resurgence Cosplay, May 18, Magayon Band Fest, and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19, Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19, Search for Daragang Magayon, Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show, and MTV Enduro 2024, May 20, Search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22, Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High School Category Regional Level, May 21, Search for Daragang Magayon Coastal Cleanup, May 22, Search for Daragang Magayon Festival Attire Competition, May 23, Search for Daragang Magayon Talent Competition, and Bombo Dance Showdown sa Magayon, May 24, Hataw at Galaw sa Magayon Finals, May 25, Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, and the Search for Daragang Magayon Coronation High, May 25 and 26, Bakbakan sa Magayon 2, Second Governor Grex Lagman National Airsoft Speedball Tournament, May 26, Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazzmix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show, May 27, TESDA Kabataan Caravan, May 28, Magayon Exotic Pet Expo, May 29, Magayon Grand Santa Cruzan, May 31, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat, Closing Concert, and Silyab Fireworks Display, Magayon Festival, May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nation
Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, as istasyon na ini, always number one, always at your service, alas 8:37 po ninaga. An oras hatod sa Indokang. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Basahon tayo ni na pastoral letter ni Bishop Bailon. Tangani po na masabutan ta kung ano ang tindog asin argumento mga tugang kang Diocese kan Legazpi may kinaraman tabi sa issue tungkol sa divorce bill, no? Pero madali lang tabaka may reaction pa bago kita magpadagos an pro-divorce dai magpakarasalta mahal ang annulment, divorce mas madali ang proseso. Yan. Divorce means, okay. Yun sabi sa Duchess, dapat databi pakusugon ang divorce law, simplify ang annulment, ang annulment. Ilingon ta ko ano sa magiging kapaladan kan divorce bill na iyan duman sa Senado kang Pilipinas. Okay. Uni po mga tugang ang pahayag na pastoral manungod sa pag-aprobar kan Kongreso sa absolute divorce bill, no? Sabi, Bicol po ini may English translation, may English siya, buda may Bicol translation. Mas maray po nabasahon ta mga tugang sa Bicol. Alright. Namumutan na mga tugang kay Kristo, ang hinimo pasanang pag-aprobar kan Kongreso sa absolute divorce, House Bill 9349, minabusol sa katungdan kan simbahan na padaguson asin ipasabot ang katukloan manungod sa dai pag-ulag kan pag-inaguman nin lalaki asin babae. Mantang ginagalang niya mo ang prosesong legal, samuyang moral na katungdan na magtaonin paliwanag sa banwaan ng Diyos manungod digdi sa kritikal na bagay. Ang pagka-establish kan matrimonyo. Yan, primerong punto. Ang simbahan na Katoliko nagtutokdo na ang matrimonyo banal na nakipagtipan daing sagkod na pagdusay sa panalmingan kandai na pupugtong bugkos ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Ang matrimonyo bakong basta-bastang kontrata, alagad Diyos non na institusyon na hinimo para sa ikakarahay asin mag-agom. Asin sa pangaki, siring man sa saindang edukasyon. Ang pagka-establish kan matrimonyo, fundamental sa sarong pagtubod, nakagamot sa mismong tataramon ni Hesukristo, dahil dapat pagsuhayon anin tawo na pinagsaro nin Diyos. Yan. Ikadawang punto, manungod sa divorce bill, nasasabutan mi ang kulog asin pagtios nin mga pamilya na piktado kan mga naulag na pag-inaguman alagad minatubod kami ng diborsyo mas mapagana pa kan makamundong kamugtakan kan apektadong pamilya dagdag pan maraot na idudulot kay ni sa kakian minabukas ininin sarong paghuna nan matrimonyo madali na tapuson dahil sa malalain na rason para salungat na pagkapermanente asin kabanalan kan matrimonyo. Siring man ang konsepto kan diborsyo, bakong susog alagad salungat sa Konstitusyon kan Pilipinas, Article 15, Section 1 and 2, na nagsasabing surugon asin igalang ang matrimonyo na iniingatan na institusyon sa banwaan.
Gabos ini minapahayag na ang matrimonyo ang pundasyon kan pamilya dapat na maigot na bantayan kan Estado. Siring man ang diborsyo, salungat sa Article 1 kan Family Code na minasabi na ang matrimonyo sarong espesyal na kontrata nin permanente pagsaro nin lalaki asin babayi. Hinihimo susugsalay para pag inaguman asin pagfamilya. Ang espesyal na kontrata ini nasa iraram nin lay asin day pwedeng pagmitiran pwera sa na kung may mga ariglo mahusay kan pagsadiri kan panahon kan matrimonyo sa laog kan family code. Yan. Sa Hello. Okay na pare? Okay na? Okay na no? Okay na, under ako? Okay. Ikatulong punto, presenting mga remedyo legal. Mahalagang maaraman na ang presenting family code minataon ng lugar sa annulment as in legal na separation. Igwanin legal na remedyo sa mga kamugtakan kung sain ang matrimonyo na diskobre na daing saysay pon sa kapinunan siring kan mga kaso kan psychological incapacity o lack of consent, mga kondisyon na ini minasurog sa mga tao na dai sinusugal ang matrimonyo bilang sarong sakramento. Siring sa sinabi ni Father Jim Atchacuso, JCD, ang remedyo sa mga naulag na pagsaro nin mag-agom bakong diborsyo, alagad ang pagpakaray kan family code na may ayon lugod sa gabos manungod sa deklarasyon kang nullity of marriage sa mga kasal na imbalido sa pagpuon pasana. Ang sabi niya, kadaklan kan mga naulag na pagsaro nin mag-agom, tunay na mga kaso nin imbalidong kasal. Siring ang sabi sa canon law, alagad ang family code na didifisilan ang simbahan na ini. Imbes kan diborsyo ang kaipuhan, iyo ang mas mahiwas na family code na inaayunan ang mga aram na rason para sa deklarasyon na imbalido ang sarong kasal. Another point, pangapudan sa Senado. Naglalaom kami kasabay ang samong maimbod na pamibi na maipanindugan ang Senado siring kay to asin ipagpadagos ang pagsurog sa dignidad kan matrimonyo asin pamilya. Samuyang sinasadol ang mga legislador na maghanap nin mga alternatibo na masuporta asin magpakusog kan mga pamilya bako mga paagi sa pag-ulag kaini. Pangataman na pastoral asin pagantabay. Ang simbahan danay nayaon sa pagsurog, pagtabang asin pagantabay sa mga mag-aragom-agom na nag-atubang din mga pagbalo sa saendang matrimonyo. Sinasadol niya mo ang mga yaon sa difisil na kamugtakan na maghanap nin paggiya asin tabang sa saendang komunidad. Sa parokya kung sain makukuaninda ang tamang tabang asin gabay na espiritual pasiring sa pagkikipag-ulian. Sa panahon na ini, ang mga pagbalo, magdanay kaming pusog sa imong pagtubod asin pagsarig sa plano nin Dios para sa matrimonyo asin pamilya. Hagad mi na sa ngaranin pamibi ang kadunungan asin isog buot kan mga legislador siring man ang kusog asin pagkasararo kan pamilya. Tabangan lugod kita kan sa tong modelong pamilya, ang Sagrada Familia ni Jesus, Maria asin Jose. Sa katuninungan minabugkos sa tuya sa gabos. Permado, Joel Z. Bailon, Didi, Obispo Can Legazpi. Yan. Yan tabi, mga tugang an pastoral letter. Kung di ka mo nakasimba, kasubanggi, kasuhapon, mga tugang na Domingo, iyan po ang kabilugan kan surat pastoral, no? Ni Obispo Joel Bailon, may kinaraman mga tugang sa sinabi ng isyo. O, kamong nagdadangog mo niyan, tabi, ang aramtan ang kadaklan mga tugang sa tuya digdi, dominado pa mangyaray kan Katoliko, mga tugang ang ang Pilipinas, no.
Kamutabing nagdadag kung anon sa endong hiling, di ba? Anon sa endong take may kinaraman sa siring na bagay. Kumplituhon mo tabi ang pagbasa tayaw ng message means divorce age. Dayman. Divorce means HIV. AIDS, HIV. Okay na. Kinumplito ko na po. Divorce means AIDS, HIV. Okay. Yun na, kompleto na. Yung mas na ito. Opo, minatubod po kami. Salamat po. Alright. Now, di ba, yan ang saro, mga tugang sa kwan. Ano yan, ang saro sa mga pwede niya tong ilingon. May kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Kaya, ang bulangon yan, yun, tabi, mga tugang sa Senado, ang isyong ini, yun po sa Senado. Abangan niya to kung ano ang mangyari dyan sa Senado kang Pilipinas. Sir Jose Locsin, good morning, tabi. Good morning, sir. Hello. Hello, sir. Good morning. Morning, Henry. Good morning, sir. On the air ka po sa tuyang programa. Salamat na maray sa oras po nindo. Ano, sir, ang reaction mo kang madagong mutabi na nakapasa sa lower house ang divorce bill? Ang iyo, nakapasa na palaan. Iya po, sa lower house tabi, sir. Pasado na sa lower house. Sa House of Representatives. Senado, dai pa. Siyempre, dahil ka na mga alas kanta, kasi bagaan mga congressman ta, kung matinoan mga pamilya, pero mga murulag, dangan may mga agom, may mga ibang agom, yun. Kaya, iyan mga binota, mga gusto nyo. Okay. ang ano kasi, igwa man na iba, nag-abstain man sana. Yeah, abstain. Correct. Iyan ang mga modernong Poncio Pilato. Okay. Okay. Dahil naka-decide ning sa diri ninda. Okay. Iyon man. Sa ngunyan, kay itong panahon, ang divorce, tinugutan ka Diyos, kasi kung nakabasa ka mong Bible, Apo. matatagas baga ang payukan tao, kaya tinugutan na sana ng Diyos. Pero since nagabot na si Jesucristo, bako na kita sa Old Testament. Sa New Testament na kita nagasusog. Sa bagong creation, duman na kita. So pinagliwat ni Jesus Christ ang patakaran sa kinaban. So ang kapos bagang ano, if you follow the law, not even the law, it's just a common sense ta. Ang kapos bagang ano, ang kapos na pigpapalo tang mga law, regulation, ali yang kapos sa Diyos. Opo. Kaya kung ano baga, masumpa ka sa korte, di ba? So help me God. Araw-araw ka. Kaya I promise to tell the truth and nothing but the truth. Yes. Oh. Ano pa masunod? Nagatarampang, so help me God. Iya po may buda. Apa na ba cancer? So pag so help me God nga, help me God. Okay. Kung aliyon mo itong help me God, pinutol mo na so relationship mo sa Diyos. Pag pinutol mo na sa sisinaan ka tama, puro na kitang nag-istorya, wala ka mutakan, puro kita mga madaya, puro kita mabas. Kaya kung putulon mo ang Diyos, so what is divorce? Pinutol ta ang relationship ta sa Diyos. Aram mo ang marriage is just a window to a relationship to God. Ano yan? It's a marriage to God. Kung nag-divorce ka, it's a window na pinutol mo ang relationship mo sa Diyos. Abo ka na sa Diyos. So gusto mo na maging sa diri. Okay? Okay. So, maski ba sir sa mga elected official baga, pag magsumpa baga, pagkatapos sa manggana, di ba? Sa outtaking baga, may word man na ngayon. Ano yan? Di ba? Nangangapudan din tabang sa mahal na Diyos, di ba? Kaya baga magsakay ka sa jeep, nakasurat yan, God knows nga ya. Who does that say? Okay.
Who does not pay? Isip-isipon kan mga congressman. Oo. Ano ang ikaba sarong siringga ito? So, hindi nagtutubod sa Diyos. Opo. Oo. Isip-isipon mo yan kasi at the end of your term, at the end of your life, pananagutan mo yan. Dako lang responsibility yan. Is it because nag-ali ka sa imong ano? Kasi maybe ang mga Pilipino na demoralize kan real problem. Maybe ang real problem mo bako man so pamilya mo so agom because financial ka. Di pagkarayan mo ang pag-deal mo sa mga negosyo mo, sa mga kapwa mo. Tanganing magimaray na negosyo mo, di ba? Okay. Sabi nga ni kang mga ibang reactors to digdi, mas mareda kung tawan ki atensyon ninda kung paano ang madagdagan ng pagkaon kan mga Pilipino sa lamesa. Okay. Kaya nga Presyo kan mga barakalon. Mga reaksyon ka sa bago sa sir. istorya. Kaya ito, ngayon, nauyam na siya sa agom. Naintindihan ko man niya na kuminsan, makauyaman so agom mo. Okay? Kuminsan, so lalaki, pasawayon man. Siyempre, pero ano man sabi kan Diyos, you must forgive 70 times 7. Okay? Pwede ka man pwede ka man agom gilayon, giraray. Kung nagadana so agom mo. Okay? Kaya sarong beses, so agom na babae na uyam na duman sa lalaki. Nagduman siya sa sarong albularyo. Sabi niya, kaya albularyo, kuwan daw niya kung potion na ilong niya, ining iuyaman na nga sa agom. Iya po. So, rual daw niya, tatawang kong kuwan, ilo, para magada na. Okay. Ang kinibukan albularyo, tinawan mananggad. Pagkatapos, aloy na panahon, nagbalik so agom. Mga sarong bulan o tulong bulan ngayon ito. Garong ngayon day nagagadan so agom ko. Ngayon pwede yan. Baka ngayon magadan lugod. Sa kaalaw yan niya pagparaalaga ko. Di nagagadan lugod. Nagusto na ngayon ako sa agom ko. Di na ngayon paggada na. Sabi no, actually ngayon, sabi no, albularyo, naman niya tinawaning panggadaan. Tinawantang ngayon kang pang health, pang maray sa health niya. Kaya, nabuhay ulit. Kidding aside. Di ba? Tawa. So meaning, ano sir ang garinaling mong gari impakaini sa kasal? Halimbawa, kung mangyari po ini? Kung mangyari yan, ang gabos na because we are building a future of good Filipinos magano. Where does the nation gets its strength, resources sa mga future generation. Okay? So ang future generation that we are going to breed are demoralized, confused. Kasi kung psychologically imbalance, kasi ang mga tao pag yung tunay tultol na ina dan ama are libong ang day ka kung may problema ka, day ka makaadal matudo na maray. Okay, so mga test mo day masabutan ta kasi pari man sana kundi ka nakakaon na tultol. Opo. Okay. Imbis baga iyang pick para kuyan kan mga congressman ta, iyang gusto karadam nun sa mga tao, tanganing garugipon sa ng pulpol. So desa na pag-iisipan ang gabos. So magturubot sana, tanganing sinda may puto parang magkaigwang sa mga project ninda, igwa perming kapsinda. Yung pag-isip ninda, dahil man nag-isip para sa tao. So kung ang mga imbes mag-encourage sindang kaya magibong mga tanganing magkaburon yung gilay ng pamilya. Because we are building Filipinos, so future Filipinos Yes. Ano ang ika for example ang sarong aking bayang kang sarong pamilya, sarong ama. Iyo baga. Nag-abroad. Dipisilon. Nagiging
mga yan, mga LGBT, mga Correct. tinigaan ka din. Oo. Wala sila naging family figure. Yes. Walang ama o dahil nahiling na ina. Oo, wala ama, oo. Kaya, yun yan. So, it's psychologically problematic sa mga kid. Kung sabihin mo, sir, gari, araw-araw kayo magiging implication kung ang sarong ama, sarong ina, mag-divorce ang pamilya, no? Magkabulagan. Kasi siyempre, It's a very selfish attitude. It's a selfish attitude. May sarong agom para sa pakno agom para boyong, pero pagka ano niya pag uli bigla sa sapatos niya pagkaray subado hanggang sa time na realize na agom garo magayon nga so ining agom ko maray ugali nga kay pala na. Ibang there's another paradigm digdi pakusa na so na iling ta sa kinaban kung ano maray sa iling sa Hollywood. Mayaman na yan, multimillionaire. Yan agom, pagkatapos pag nakailing ning iba? Ning magainggan, siyempre igwa pirming magainggan yun naman iba. Dahil nawara yan sa kinaban. So igwa pirmi, igwa kang mailing. So, didiborsan sa saro, kikikauto na sa saro. So, Okay. sa congressman dyan ta, igwa man na maray man so agom, pagkatapos binayaan tan may nailing na artista. Ano man dito? Okay. Sayang, makahirap man so binayaan mong ako mo. So naging ganyar ki ano yan, ki broken family tabi sir sa mo? Broken marriage. Broken marriage. Broken family. This will be a broken home. A broken home will be a broken society. A broken society will create a broken nation. Okay, hindi na nailingan repercussion kaan. Imbis mag-ibos ng decree to give free food to the children. Tanganing magmarahin utak, magmarahin isip. Imbis ni pig para Quran, pig para restoryan so mga wara kamugtakan. Okay? Opo. Ang terming ending goal ninda so dilin siya. Okay. So boto nindang magdakol. Popularity kaya I would like you to mention me the congressman who are pro-divorce dyan sa to. Sisi ang pro-divorce. Actually, Can you name them? Can you name them, congressman? Actually, pigichi ko pa sa author kung si Rasay ang author kang may kinaraman sa divorce bill na ini. 120 So sa toong dyan sa Sara, hanapa daw tabi sa online so author kang divorce tabi. Hanapon sa mga co-authors na konsisay, boda so kwan. So, boda so. Okay. Kwa kaya sir 129 congressmen na nagpabor para diyan. So taga sa to, so lokal. Si Congressman Lagman, Congressman Ed Lagman, Congressman Ed Lagman. Oo. Siya ang saro sa principal author kay ni. Siya pa nagboto pro divorce. I think sabi ni Pading Mar, Congressman Saldico. Nag-abstain si Congressman Jill Bungalon. Han si Pading Mar, yung katabi Pading Mar. Yung si Pading Mar, may sinabi si Pading Mar kasabagay. Yung si Pading Mar. Si Congressman Woman Escudero nagboto siyang against. No? Escudero pro-divorce o against divorce? Against siya si babaye. So sa Sorsogon, sabi ni Pading Mar kasabago sa kuya. Against divorce. Si Stefan against divorce yan. Dakon, ipipacheck ko patabi sir so iba, na congressman, Bicol congressman, kung di sa ipa so iba. Okay. Opo, pipa-double check ko patabi. Alang ba lang, talingon ko digdi sa kwan, sa record kung okay, ipipa-double check ko tabi sir, so mga against. I mean, sa mga nagbutong pabor tabi sa divorce. Ipa-double check ko. Opo. Sige sir. Balikan tayo dyan. Balikan ta. Sige tabi sir, go ahead. Ano pa? Tigahanap, tagas ba, korom ko yan si Pading Mar, Jenny. Yan si Pading Mar. Pauli pa area daw tabi kan sa pabor ng mga congressmen. Naghapot si Sir Nonoy. Okay. Nagpabor sa divorce law, so nagpapabor kan divorce,
they should come forward. Mhm. Magtaram sila kung nga gusto nila. Yes, yes. Iyo ta. Okay. Kwanta So, dapat mga abo- hagan tama sinda ki reaction tabi sa mga masulod na daw. I think we are open also. Yeah, Our correct. station is open Correct, for correct. people to air their voices. Correct. Oo. Okay. Ano pa? Amo sir. Iyo man lang tabi ang gusto kong mahagad makuang reaction sa Indo. Ang pinaka kuan diyan. So epekto sa mga aki, epekto. Ano ang epekto sa mga aki? Grabe ang epekto tabi. Mawala mawala ni na baga. Grabe na papilion at a young age. Isipin mo at a young age nag-iwal so mag-ama dan so ina mo. Tapos yang ka sa tahaw. Mapili ka sa inga maduman, sa ina usama. Yun. Yes. Oho. Okay. Grabe ang ano yan, grabe ang what kind of people are we congressman we have? Dakula. Okay. Okay. Sa kwan sir, pagabot sa future At kan susunod mga na eleksyon, Oo. bala na ka mo. Yes. Pagabot sir sa future kan mga aki kan pamilya. Ano nahiling mo tabi na problema? Ha? Pagabot sa future kan pamilya, lalo na sa mga may plano pa silang libong- mag-araguman. Broken home means a broken family. Oho, okay. Broken family, broken nation, broken world. Kaya nga we need God to keep us He is our mighty band. Siya ang mighty band na magkukunik nga boss kan mga wrongdoings ta. So we have a chance to nawara ang hope. Ang hope ta pero madiklo man hope. Opo. Kasi pagkatapos kan na-inculcate na sa kaya bagaan mga ngunyan arabo na mag-aragom ani ba kasi dahil na nindang may kaya baga kahit tong panahon may mga tracing aki, may mga Iyo. na pamilya 50 years golden anniversary. Yan. Mga actually we must also be concerned about the population and replacement rate baga 2.1 sa Pilipinas. Opo. So ani ba abo na mag-aragom, abo na mag-araki. Yeah. So it is counter to the creation of man. Oho. Okay. Ang purpose kan Diyos is to procreate and then make the world a sustainable future for everybody. Okay. Okay, sir. Yeah, okay. Sir, salamat na marita. So, balikan ta sa mga congressman na nagkuhan. Hay, nakuha na tabi ni Padimar. Yung si Padimar tabi. Nakuha na so mga congress ang main author si Congressman Legman na. Nakuha mo na tabi pa di si congressman na nagboto sa Bicol na pabor sa may nagkamera ng DDP. Sige, Padre, go ahead. Primero si Congressman Lagman. author. Go. Tapos Congressman Elisaldico. El Rey Villafuerte. Si Congressman Yamsuan kan Bicol Saro Party List. Bicol Saro Party List. Roger. Yamsuan. Kasi ito pare. May Pentevilla Rigi. Puentevilla. And then Ko. Pentevilla. Ano? KHO. Ano pare? KHO. Ko. Yeah, okay. Yung Masbate ka rin eh. Masbate kayo dyan. So mga Iyo. Si Kwan pare, si Congresswoman Escudero. Congresswoman Escudero, kontra ini. Kontra, okay. Ang mga kontra, Didi Cabredo. si mga kontra. Ono sir, pigin niyo marit ni Pading Mar sa kontra. Go ahead, pare. Didi Cabredo. Tapos si Escudero. So, And then Wilbert Lee. Agri Party List. Okay. Yan na iling ko din sir ng Bicolano. Ayun. Check me pa sa iba tabi. Ito sir, so nagkapira, pig ko ka pa sa iba tabi. Nakuha, ano? Abstain. Go ahead, Pading Mar. Abstain. Si Congressman Gil Bungalon. Congressman Gil Bungalon. Yung man lang na iling ko din Bicolano. Nag-abstain sa daw. Iyo man lang, sir. Iyo man lang. Okay. Okay na, Pading Mar?
sige, Sige, sir. Roger. Ito tabi, sir, Sukuan. So, mga Bicolanong na-identify na nagpabor, buda kontra tabi sa divorce bill na yan sa Kongreso. Okay, sana po, nagdadangog ang mga congressman ta, tigdi. Let it be known na yan ang mga published, ano? Yes. Okay. Okay. Sige, sir. Salamaton po maray tabi. Salamaton. See you later. Thank you very See you much. po. Thank you very much. Alright, thank you so much. Alright, thank you so much mga tugang Sir Nonoy Locsin. Okay, sandali lang ha. Sabi ni Kuya Nes Belga, ang kasal inot na institusyon na ginibukan Diyos kan pinagsaro si Adan and Eva. Importanteng maray para sa Diyos ang kasal. Ano man daw ang importante sa kalaban kan Diyos? Matindi ang binuyan eh. Yung manang dali. Yung manang ano man ang importante databi sa kalaban kan Diyos? Madali lang. Alas 9 na. Sabi ni Kuya Tony, the principal author is Representative Ed Selagman ng 1st District of Albay. Alright, that's correct, tabi Kuya Tony. Actually, ang margin of votes, tabi, is only 17, no? Base po sa Bareta kan Philippine Star, sabi ni Congressman Ed Selagman, ang margin of votes na tabi, 17 lang among 255 congressmen made the real difference of House panel approval of the bill. Alright, yan tabi. Thank you tabi, Kuya Tony. Alright, alas 9 na, alas 9:04 na, mapaaram na tabi kita ta. Marabasan ta na kimaray, sa programa tabi ni Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Yan naman na hapon, magdarangugan kita alas 3 po. Diyan na hapon, ganoon ako makaprograma. Si Joshua na muna dyan na hapon. Tapos sa mga masunod pa pong, pero sa masunod na daw, maprograma po kita via satellite broadcast. Mga tugang padigdi po sa DCGB. Antabay na lang po kamo kung sain ako, buda kung sain kita. Pwede mag-ururon po taso tabing satellite broadcast. Halos sa laog yang kisarong simana hanggang Sabado. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit